epizodi ljudi danas ćemo da radimo ovo pucanje kao igrica. Da, to je vam je ljudi ko ratna igrica kao što možete da vidite. Da ljudi, danas se zanimamo ratom. Idemo. Opa! Idemo. Sve je lijepo opušteno i nekulturno. A može i kulturno. Pa može ljudi, što me ne pitate da kulturno. Idemo. Ovo sam uradio, idemo dalje. Ljudi, ovo na početku je prelako. Pa jeste ljudi. Šta malo pukneš. Bukvalno pukneš jednom, sve se raznesi. To ti je kod mene tako. Idemo. Da. Lažeš me. Aha, lažeš me. Lažeš. Još ljudi laže. Uvijek pobedi. Mislim da bi mogo svako, samo treba naciljati, a i ne mora. Ne mora se. Ne mora. Jel to što? Ovdje imali smo malih poteškoća. Neko bio na vratima. Ne znam ko. Idemo u level 9. Gledajte što kad prijeđemo. Vidjet ćete ljudi, prelako sam trebaš koncentrisati, a ja se ni koncentrišem, ja samo pucam ko pucaljku. Eto vidiš, i prođem. Kada je prelako ovo. Samo malo smeta ljudi i kamera i sve, zato što moram vrljati telefon kako pomjerao pištolj i čikicu. Ima ljudi kao neka igrica da se puca, ali čitao sam komentare o njoj i gledao sam da puno je zauzima, zato nećemo snimati. Mislim, vidjet ću da li mi može.
Lažeš. Ti mene sediš. Ti mi sve radiš. Ali me samo lažeš. Sad lažeš, ovo me puštate. Nemoguće da ja iz prve uvijek pogodim. Nemoguće. Šta je? Neke žene pljuju, kaže, došli smo da ti uzmimo lovu. Niđe vezi. Ajmo ljudi mi da se skoncentrišemo na igricu, a ne na televiziju. Izvinite, molim vas što nije bilo ovih dana klipova. Ljudi, ako niste znali, idem u muzičku, pa imam ovu običnu školu, moram raditi zadaću i onda malo legati. A nemam onda vremena da snijem klip jer ja negdje meni treba da uradim zadaću 2 sata. A ljudi, vi napišite u komentarima koliko vama treba da uradim zadaću. Meni maksimalno sat vremena, pola sata, ništa. Meni nije baš puno kad mi nije ni teško. Ja sam ljudi, u ovome koliko vidim dobar, ali nisam baš dobar. Znaš šta je samo najgluplje u ovoj igrici? Možda vam kažem. Ja nisam ni na cilju. Kung Fu Panda. A to je počelo davno. Dinosaurus. Super. Uganjaju se, znači. Inače, ljudi, imate Kung Fu Panda. Što? Osam minuta. Vrlo dobro. Banda stoji između tebe i valjda dvojke. Zezam se. Idemo. Rekao sam da ćemo mi ovo proći. Prelagano. 6. smo level. A znam kao ovo ti je da pređeš pa onda... Sad ću ja probati ovu da pobjedim. Ole. Ljudi, napišite pitanja da mi možemo da odgovorim. Oni hoće da ubiju, evo sad gledam na televizor, hoće da ubiju kralja, ne kralja, nego hoće da ubiju ovoga Kung Fu, a on je kralj na njih svi, on može njima pobjeći ku 1-2, ali on kao misli možemo mi tebe ubiti,
Možemo. I kaže ono, samo se treba potruditi. Kung fu bolji od sviju. Da, ljudi, nisam vam rekao ništa, gledam, a počeo sam vam govoriti već. Idemo. Aj, nemoj jest. Nemoj me lagat. O jebote. Napokon. Sad smo prešli na nedele flaše i pobjednici smo. Ajde idemo mi dalje. Drugu rundu. Dobro, idem. Yes. Idemo ljudi dalje. Sve dalje i dalje dok ne pobjedimo sve. A sad ćete bukvalno vidjeti. Prećemo i ovo. Ajme, najgluplje što ima sam na 10. levela. Koji smo mi ono 8. Sad 9. ili sad ono ide 10. Sad ćemo ljudi da samo vidimo koliko minuta snimamo. Ovo je tanki od 20 minuta. Dobro. Hoću da vam se izdužim što nije bilo klipova. Ovo će biti negdje 24 minuta. Tank.io Tank. On je tanak. Mora se udebljat. Sad ti dajem da bude iz zvuka. Zato što pobjeđujemo. Pum, brale. Pum, yeah. Yeah. Idemo ljudi u sljedeću partiju da razderemo šačka. Mi uvijek igramo isto, šta? A šta sam skonto? Mi stalno igramo isto, brale. Meni? Ovdje nema. Dobro ljudi, u ovoj epizodi ćemo sada. Sada ćemo da igramo, da stalno ponavljamo runde i sve. A u sljedećoj epizodi ćemo vidjeti da nađemo neku bolju igricu od ove. Neće biti možda baš ova ratna, možda neće uopšte biti ratne igrice,
ali opet će biti. Zezam se, neće biti baš. Ovo meni izgleda ko miješa, ovo inače čašiš. Ono, šampanjac. Aha, Ljudi, ja sam u ovoj epizodi pokazao vama moju preciznost. Sve sam razumio, deru se guzove. Ja. Šta je ljudi bio? Idemo pa deremo guzove. Idemo dole. Ljudi, vrlo sam radostan, opušten i nekulturan. Da. Predložite mi ljudi koje igrice da snimam, pa što nema baš u zadnje vrijeme igrica. Evo, napisao sam tamo gdje se kupuju igrice u Play prodavnici, najbolje besplatne igrice i pola mi izašlo ratnih. Znači pola. I ja rekao, daj ovo, pa što nekako vidim po slikama da je dobra igrica. I meni je dobra, svidjela mi se ova igrica. Predobra je. I sve predobra, cool. 17 minuta. Dobro, ovo nek ljudi bude još. Moram da vam se izvinim za ovo sve. Možda bude i duga od 24. Da bi vi imali šta da gledate. Morate da imate šta da gledate da bi mi mogli da... Dobro, ljudi, možda će i sutra biti neka epizoda. Mora biti epizoda. Ako ne bude s mojim drugom, onda ću samo ja snimiti. Ili samo on. Svejedno je. Samo znam da će biti video. Možda. Nemojte me gledati za rijeđe, što uvijek slažem. Idemo na dole puć. Idemo, deremo bre guzove. Ljudi, sada je, da vidimo, 9 sati. Da, 9 sati, da. Tamo smo skoro kraj ovoga kung fu pande. Onda se moram reći koji kung fu panda. Kung fu panda 2. Da, kung fu panda 2. Već ovo nisam ni gledao, evo snimam video. Nisam ni gledao, a znam već napamet šta se desilo. Zašto je da ga ne gledaš, znaš, a i da gledaš lako je za zapamtiti. Da. Šta? Nećemo sad pričati u videu sad sve. Znate ljudi da mi se da pričat. Ne bi se ovako sad, na primjer, pričamo o igrici zato što onda pričam riječ po riječ. Ne. No. Ne. Ne. Ne.
Dobro ljudi, sve ćemo ući u ovo. A ovo je kada kažem, ljudi, vi možda mislite da ćemo završiti epizod. Još ćemo snimati. Samo 12 minuta, da ćemo 21, još 5 minuta da snimamo. Onda snimamo još 4 minuta da ljudi idemo ovdje unutra. Vidiš me ovo nervino. A sad sam skonto šta treba uraditi. Kad imamo ovako nešto, onda pucamo u onoga zelenoga, mislim moramo mašt. Auti 2. Snijamo još 2 minuta. Zato moramo od tega 2 minuta nešto lijepo uraditi. Da ljudi, ja ću staviti to preko noći da se edituje. Na Upload, a onda ćete vidjeti da imate lijepo i fino šta da gledate. Malo se zezancije. Headshot. Mission passed. Headshot. Headshot. Dobro ljudi, evo ga 24 minuta. Dobro ljudi, to bi bilo to što se tiče sve za ovu epizodu. Ispunio sam vam želju, snimio sam video ovoliko minuta bre. I vidimo se u vrlo opuštenoj i sljedećoj epizodi zato što veliki poz.